No, taco. No, chicos, mataron a mi taco. Chicos, mataron a taco. Solo me faltó esta y murió taco. Chicos, no sé si el doctor le da piedad, pero ya hay que entender las cosas. Acá hay un guardavidas. Ahorita voy a pedir ayuda. Mi mascota muy... ¿Dónde estoy, chicos? Ay, chicos, ahorita estamos en el evento. Les dije que estoy en el evento de 99 noches. Y ahorita, chicos, mataron a mi querida Taco. Y esos osos no quieren liberárselas. Y ahora sí. Ojalá que luchen por los 1000.